Mi sa si bo tuma nota, tin dos dos palabra den e campaña electoral cu nan hopi usa. E palabra, e dos palabranan ta uno, palabra nobo. Tur cos tin den politica ta bin cos nobo, bo tin cu e campaña ta draai rond di nobo, ideanan nobo, cambio nobo, tur cos nobo. E ta desde politica a cuminsa existi e palabra nobo, ta un palabra semper den tur den tur eleccion. Partidonan ta permiti cos nobo. E palabra, un palabra nobo cu a bin den politica e aña akinan ta e palabra surplus. Surplus? Nunca antes den eleccion na Aruba partidonan tabata papia di surplus. Pasobra nunca antes nos no tabata tin surplus Surplus. tampoco. Ok, ok. Dus bo ta ripara cu surplus ta hopi worde pa hopi papia. Tok pa pa pone un side note pa nos cuminsa. Dus nobo y surplus ta dos cos. E problemanan ya ta keda semper, wanneer bo menciona un problema cu ta wordo agenda ta remedi y otro ta parti di pensioen. Y no ta no ta un un no mester sorprende nos cu pensioen ta un rol asina grandi. Nos tin momento aki nan mas di 19,000 pensionado ariba Aruba. Bo por imagina bo cu electoralmente ta un forsa hopi hopi grandi. Ma di 19,000 aki, señor Jacobs, ta nifica cu den nan tin ta cay bo SVB y tin di nan cu tin SVB y APFA, corecto? Corecto. Laga laga nos duna cifranan exacto manera tabata pa cu e luna di pensioen di november cu nos a paga poco dia eynan. Hermano, pero si bo haci un rekensommetje, 19,000 persona, e koki e ta mas ku sinku asiento, ruman. 19,783 pensionado na Aruba a cobra pensioen den november. Den november. Pues, bo por, pues, bo ta imagina cu electoralmente e ta un, E ta, e ta un pe- e ta un, e ta un peso. E ta nifica hopi. E ta un peso, Ruman, e ta seis asiento. E ta un peso y bo ta ripara tambe cu e ta haya su atencion tambe, no? Cual ta algo hopi bon. Di e pensionadonan akinan, nos tin 9.925 ta haya un penshun kompleto. Òf ta haya 1.265 mas 200 florin, ta bira 1.465 komo soltero. E 200 di unda? 200 reparatietoeslag di gobièrnu. Òf nan ta hayando 2.130 mas 400 florin, ta bira 2.530 florin. Loke ta pareha? E ta pareha. Mas ku mitá Mas ku mitá ta haya 100%. Un tiki menos ku mitá no ta haya penshun 100%. Pasobra nan no a biba entre nan 15 aña i edat den penshun biba na Aruba. Sistema di penshun ta, e benefisio ta depende di e añanan ku bo tabata biba na Aruba. Tamen si mi yega ku dies aña Aruba, m'a bira un residente ofisial etcetera registrá, Di diesinco aña bai ariba. Si, entre bo diesinco cu bo 65. Keme, mo di bisa bo di bo biba 50 aña. 50 aña 50, si. pa bo tin 100%. Ora bo yega cu 10 aña, bo, bo, bo por yega 100%. Bo tin 14 aña mes. Bo yega cu 25 of cu 30, ya bo ta cuminsa haya korting. Of bo bai biba for un rato bin bek, bo ta haya korting. Di e 9.858 pensionadonan cu no tin un pensioen completo, 4.125 ta naci na Aruba. Anto nan redukshon promedio ta di 30%. Dus nan ta hayando en bes di 1265 ei, nan ta hayando un kasi 900 florin. Esei ta kuantu anto? 4125. Di otro, esnan ka nase den Reino pero no na Aruba, bo tin 835 y nan tin un promedio di korting di 43%. Oke, mester bisa akinan ku por lo general e e e di e 4125 akinan, personanan ku na nasi na Aruba ku no tin penshun kompleto, probablemente nan lo a biba na Hulanda, anto nan ta haya A AOW hulandes den euros ora yega asina leu. E ta mas ku nos? Den euros bo pas'é bek e ta e ta e ta bin dòbel, no? Ya. Pero nos tin 4.801 pensionado ku a nase pafó di Reino Hulandes. I anan ta hañando un kòrting di kasi 50%, 48% ta nan kòrting promedio. Dus en bes di e 1.265 florin einan, nan ta hañando 600, 700 florin. Den e kaso aki por ta, por ehèmpel, mi mama ku a bin ya kaba ku por ta binti piku aña Aruba, ya e no tene ful. E tin un redukshon. E tin un redukshon, si. Pa kada aña 2%. E aña akinan, pa duna un ehèmpel, e aña akinan nos a otorgá 621 penshon, di kual 383 tin un kòrting. 62% di esnan ku a haña penshon e aña aki tin un kòrting. Ta hopi, ta hopi si. Ta hopi i e ta bai sigui oumentá. Esaki nos nos por mencioná ku esaki ta e personanan stranhero ku bin biba na Aruba, a establesé nan mes, pero nan no tin volle volle penshun. Volle penshun. 10 aña pasá na 2015 nos a duna 683 penshun i 34% tabatin kòrting. Dus bo ta mira ku e kantidat di persona ku ta bai haya redukshon di nan penshun ta bai ta oumentando i no mester sorprendé nos tampoko pasobra e personanan ku a drenta na final di añanan nobenta, añanan ochenta i aña nobenta ku a bin yuda nos reforsá nos ekonomia, ku a pone nos ku nos por a baha e edat di penshun di 62 pa 60 pa 60 i por a redoblá e penshun den den dos stap na 93 i 94, ta nan beurt awo pa bai ku penshun. I anan lo no haya penshun kompleto nunka den nan den nan bida, pasobra nan no ta bai logra 50 añanan biba na Aruba. E ta un problema ku SVB a bin ta pidi atenshon di gobierno p'e di hopi aña. Hopi aña caba nos tin, nos ta primera, manera bo sa den SVB ya desde 2011 nos tin un modelo cu ta proyecta pa futuro, nos ta mira problemanan cu ta bay bin, nos ta pidi atencion di gobierno pa nan. Mi ta contento di mira cu e ta hayando atencion awo. Den añanan dieseis, diesshete, tin dos asunto cu semper nos ta pidi atencion di gobierno na dje ta uno, Migrashon, hopi pone mester pone hopi atenshon na edat di esnan ku ta ku bo ta duna permiso pa bin biba na Aruba. Si bo ta duna un hende ku tin 45, 50 aña bin biba na Aruba bo ta bo ta bo ta kreando e pobresa di futuro bou e hende grandinan paso ta hende ku ta bai haya 30% 40% di penshun. Entonces nan ta bai ta e pobernan den futuro i nos ta pidi atenshon hopi biaha pa ku bo bo ta bai tin un grupo ta biniendo ku ta bai ta kobrando penshun inkompleto. I e hende akinan tin e potenshal pa bai kai den pobresa, bo tin ku kuminsá prepará komo pais un presupuesto pa atendé kuné, pasobra bo no por atendé kuné for di AOV mes, pasobra e no ta duna bo espasio pa hasi distinshon entre persona. Den tempu nos a sigui elaborá riba e parti akinan i último na 2021 i aña pasá den e E foro pa adulto mayor ku Ministerio di Asunto di Hende Grandi a organisá, nos a lansa e idea tambe ku ta e momento pa kuminsá prepará pa fortifiká entrada di e grupo aki, pasobra e grupo aki ta birando mas i mas grandi. Anto bo AOV so no ta duna bo sufisiente, no ta sufisiente pa bo atendé ku e punto akinan. I nos a identifiká e reparatietoeslag komo un instrumento ku bo tin ku bai zet, bo tin ku bai empleá pa asina bo por atendé ku e potenshal di grupo di hende grandi ku ta bai ta kai den pobresa próksimo añanan òf ku ya kaba ta den situashon di pobresa i ku bo AOV so bo no ta yuda mas, bo bo reparatietoeslag tin ku tin ku sigui wòrdu empleá òf por ta bijstand, tur kos ta dependé. Manera nos sa nos tin desde 2011 tin e reparatietoeslag a wordo introduci. El a wordo introduci pa recompensa perdida di poder di compra na momento cu cierto momento a ripara cu reduccion di BBO no tabata conduci na e reduccion di costo di bida manera gobierno tabata desea. Enton gobierno a bisa pues kico awor mi ta bay compensa den entrada. Mi no ta bai baha e BBO pa wak si si prijsnan ta baha, pero mi ta bai kompensá bo den entrada. Dus ora a bin ku reparatietoeslag pa personanan, pa trahadornan bo un sierto nivel di entrada i tambe pa hende grandinan a bin ku e reparatietoeslag. Anto bo ta ripara ku den tempu di 50 el a bai pa 75, pa 100, 125 i awor akinan e ta na 200 florin pa persona. E reparatietoeslag awor akinan ta wòrdu pagá na tur hende grandi. Tur pensionado di SVB, pero den e ley tin un articulo cu ta bisa cu en principio reparatietoeslag no ta pa tur hende. Reparatietoeslag ta pa hendenan pensionadonan cu tin cierto entrada so, cu ta cay bou cierto entrada. Pero te ora akinan Pero entrada di SVB so? No, pero no, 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 Esun cu tin pension di gobierno tambe ta haya? No, dus ta, ta, awor cu mi no ta corda fin mi cabeza cuanto e ta, Ta definí ku si bo tin un entrada bou 2000 por ehèmpel òf bou 2500, e momento ei bo ta bini a remarka pa e reparatietoeslag. Pero no ku tur hende ta supos di haya e reparatietoeslag manera ta awo akinan. Pero ki ora bo tin un entrada di 2500 i bo ta. No, pero pero nos no ta hasiendo e evaluashon einan pasobra ora ku a introdusí e lei na 2016 A duna tur hende? pa bo pa a duna tur hende pasobra pa bo hasi e e evaluashon bo mester di informashon aktualisá di belasting. Anto esei no tabata na disposishon. Ora ku a introdusí esaki mi na 2018, si mi ta 17, belasting tabata apenas na 2013 tabata prosesá belasting. Awor ki nan belasting. ta hopi aktualisá, dus bo lo por bo lo por a apliká e e e e loke nan ta yama evaluashon di entrada akinan. Pero e idea di e reparatietoeslag tabata ku e no ta pa tur penshonado, pero solamente pa penshonadonan bou sierto entrada total ku nan tin. Dus tantu entrada di penshun di a di di SVB, pero si nan tin otro entrada adishonal bo tin ku konta nan i bo si bo ta kai bou di e suma einan bo ta bini remarke pa e reparatietoeslag. Pues esei ta e situashon aktual i esei loke nos ta rekomendá. Bo AOV bo ta bai sigui perkurá pa bo mantené su balor den tempu. Awor ki nan nos a manda e proposishon òf e konseho na gobièrnu mirando e sifra di inflashon ku tin ku bo por adapt'é esei ku 2.4%. Nos a pidi nos a konseha gobièrnu pa adapt'é na ku 2.4%. Ku ta nifiká? 30 i piko florin segun mi pa un penshonado. Pa un penshonado. Un pensionado ku penshun soltero i si mi sinkuenta i piko pa un pensionado ku penshun. Pero atrobe si bo tin penshun kòrtá bo no ta bai haya e 30 i piko florin, bo ta haya ménos. Dus bo bo penshun di AOV so no ta sufisiente mas pa bo por yuda hende grandi pa e no kai den pobresa. So mester keda kòrda kiko ta e meta ku a introdusí AOV. AOV su meta ta pa kombatí i prevení pobresa bo hende grandi. E ta un entrada básiko, básiko básiko. Es no ta un entrada ku di penshun ku ta remplasá, ku tin ku remplasá bo salario. P'esei a bin e LAP, e penshun general na 2000, 2011. Esei ta esun ku tin ku yuda bo kompensá bo pèrdida di entrada dor di trabou ora bo bo yega edat di penshun.